Nco peb mus saib qhov xaus naus na. Kuv lub tsheb no los xaus naus kuv tsis kaus li na, txhob tsim tsis kaus li os, tab sis cas qhov no ho zoo no na. Kuv cov loj fais los nyob Minnesota no puas xyoo 1991 txog tam no tsis tau pom deb ib zaug li no li. Qhov xaus naus ci khoob keb qhov no. Ua lub ua tau qhov no zoo nkauj no rau tod. Zoo nkauj kawg na, mus no rau nram tod no ces mus sawv ib tug ncej tod thiab. Peb pom tus ncej dawb dawb tod los. Tsis tau pom dua, no nkhaus zoo nkauj li no. Tseem thau rau ob tug kwj no. Zoo nkauj, qhov no zoo nkauj koob zoo nkauj na. Cov los fais nyob tid xaus naus los puag tom ntawd los tam no tsis tau pom dua ib zaug na. Mas lub tiaj ua teb no na, nej ntau li ntau deb li deb no puag nrad. Tab sis mas sab tod ntais ces nws ua tau ib tug kwj tod. Qhov no sab tom no peb saib sab tom no tuaj na. Nws khoob kiag no rau sab tod thiab, pom tshab plaws sab tod na. Nws sawv ib tug ncej tus no, tus ncej xaus naus no, nws tsis chwv sab pem li thiab. Sab pem no tus ncej no nws sawv nws tsis chwv li thiab. Tshab plaws sab tod thiab, pom tshab plaws sab tod thiab, nws khoob tshab plaws sab tod thiab. Tsis pom dua, zaum no kuv fais no thawj zaug xwb na, kuv yog tshiab nplaim nus los na, kav los pw xaus naus txog tam no tsis tau muaj ib zaug na, zaum no thawj zaug kuv pom na. Nej leej twg tau muaj lub fais zoo no thiab, es nws yuav khoob tau li no thiab. Hauv siav yaj kho kho hauv no. Yaj kho kho na, ci nplas xwb na, sab hauv no, sab hauv no ces zoo no na. Luag tej mas kuv pom mas xaus naus npog diav tas li os qhov ntawm no, npog tas li qhov no na. Tab sis ua cas qhov no cas nws cia li khoob no ua sawv ua ib tug ncej no. Sab tod sab tom no tus ncej lawv tej zaum yog ntais qhov zoov no lawm. Ntais qhov zoov no thiaj zoo no na. Tus kheej no rau ntais rau puag saum no, puag saum nraub qaum los fais, puag saum taub los fais saum no li no na. Ntais ua pem no li no na. Ua tsaug na, ua tsaug koj los saib, kuv thaij qhov no txawv txawv no rau peb saib. Kuv lub tsheb no tag kis no kuv tuaj tsis cav, tam no kuv mus tsis cav, ces kuv lub tsheb pom li ntawd. Ces zoo nkauj li no lawm. Cov ntawm no tsis muaj ib lub zoo li na. Ces xaus naus ya tas li lawm, ho kuv lub no kuv twb txiav thiab tab sis cas qhov no tsis vau li thiab tsis ntais li thiab os. Nco sab hauv no na, kuv cev lub xov tooj mus rau sab hauv no na. Yuav pom zoo no, khoob qhov aib no ntais rau puag qhov no na. Hauv no yog, ntawm no yog qhov khoob no na, khoob no na. Khoob no txij nkaus pem na, qhov no nws qhov nab kuaj no ua tau lub tsev zoo kawg nkaus na. Kuv lub teeb liab liab uas brake no los yeej tseem thaiv li no, ces tsis brake ces xyov lawv puas tuaj rov qab mus pom lub. Ntawd na, nrog kuv saib, saib puas lom zem thiab. Ntawd na, ua tsaug na, mam sib ntsib dua.